Ngasi kalengi taraga mari ni panba tang kuntra tha mari lisingani kunga taruk ing sagon sen mit asigoi bara sifal miyam da pawdam jari ahamone lokho chaba me srasi fal ningba ma pasana oijagani maru mapang punba thabak sing mai pakani asaw ba phathadrabadi chading henba wanga haitrabadi sokhan ba yai lisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leichini angangba brisra singfal numi yungba matung dadi matam mangba pharani ओजब फंगलनी खांग कनब अमदी लांदबन नरल चाकुट कनी पोरम सिंदोक यारे लेसा पखंग योने मीन इकाय खुमनबीगनी थौनी पोलम लई हिको बेथुना सिगी फल हानदे पालक पनतन अनोब थौरम द माय ओसिंदबन असिंगबा सकन लाइथोकपा अतन बनन चाकनरन मांगन जगनी लेसा पखंग योना सा चावरु खिनु थौनी पोलम लईनापु किसमिस करकरा सिगी फल नुमी yung matung phawba yamna phaba khongsa lei miyamna tengbang ningani nachana nai singa wa tana ba pangba thabak sing mai pakani leisa pakhang yoina ningba thungani tholi polam lei angang ba mathangda lokho chaba singara sigi fal numi yung matung da laibak phaba hengani ikai ba nangba yaba leiramba kokserani mi bu sumna ba wa ngang sakpasu hai phingbadi pharoi leisa pakhang yoina wa kharadi wakal kharadi nungairagani thongni polam leichini angangba kanyara sifal harauba ningbadu mangpangba kanagadaba arapagi mateng lowba yaba numini akhang ahidi saganu yenaruno khangba kanba phai leisa pakhang yoina mai paksagani thongni polam lei higo tulara sifal numi yunga matungda phaba khongsa lakani thenglapna oijaba phangani hakchang nungaiba wali miyam loina bana nungai phang khangloi lecha pakhang yoina asa chawba kairoi thoni polam lei angouba cheng brisik rasigi ful numi yung matung phawba lai guru na chanbigani pangam daba thabak ningan nadana pangani mi kinagani khana chainabadi yaurugan lecha pakhang yoina mai pak chei thoni polam lei chini angangba dhanu rasigi ful loksing tan sin mamatang sai ningba ayamba thungani lan chu sangani wanga hitrabadi chopa yabadi lei yena rurabadi mangbata nangani lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei higo makara sigi fal nuthinda mi pairamba koksagani naraldi chatpham yamgani imung manungi wa taba phai pangningba thabakti pangani miyamna su sale lecha pakhang yoina mari chetkani thoni polam lei higo kumbara sigi fal paraki loksing chawbana thangjin kharabadi halanu mina usitkani amadi afaba mafam kanba ngamjagani maruma pang loina basu kanagani lecha pakhing yoina mari yamna phari thoni polam lei angouba sango aroi boina lokho chaba minara sigful asaw budi phathau hoya su pharun chin yangan maduna naralda tainagani potha pham khangloi nasana nai loina rabadi ningbadi thungani lecha pakhang yoina wa ngang da bana papharani thoni polam leina pu kismis thoni polam singa si sana ningjabalai da soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi gi oibara sifal khwai puno polo silapda rajan khumsumna amukana khurumjari